Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Para ibu mewah bapak hadirin ikhwatu iman yang dimuliakan Allah, alhamdulillah bisa bermuajahah bapak ibu di tempat yang mudah-mudahan ini menjadi saksi bahwa kita benar-benar orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin sekalian, malam ini karena malam yang terakhir, Pak. Karena besok kita sekalian sudah masuk tanggal 9 Zulhijjah, maka tema kita tidak meneruskan Minhajul Muslim bab ibadah yang mestinya masuk bab adzan dan qomat. Ya, ini nyelang karena kita mengingatkan, walaupun mungkin Bapak Ibu sudah tahu, mengingatkan berkait dengan ibadah kita yang ibadah khususiyah, ibadah yang istimewa, yang berkait dengan Idul Adha, dengan kurban. Karena nanti dalam tema dakwah atau fikhu dakwah Bapak Ibu itu bahwa materi dakwah itu harus ala qadri hajah, namanya sesuai dengan keperluan, sesuai dengan keperluan. Lamun syukuran haji yang ngajelaskeun bab haji, kalau nikah ngajelaskeun bab nikah. Lamun dinu kalaparan, nah sanes ngajelaskeun wajibna zakat, gitu sudah tebutuh, udah sina ngabaso we tuh sanaka saung kejo udah beres gitu. Itu ala qadri hajah. Jadi dakwah itu sesuai keperluan. Nah, keperluan kita berkait Bapak Ibu dengan Idul Adha di mana Bapak Ibu sekalian, ini ibadah yang sangat istimewa. Bahasanya sangat, Pak. Bahkan mungkin ini termasuk yang keistimewaannya sama, bahkan bisa melebihi Ramadan. Bahkan bisa melebihi Ramadan. Berkait dengan beberapa riwayat gitu yang disampaikan oleh Nabi kita, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Umpamanya satu hadis yang umum, di mana mamin ayam al amalus solih ahabbu ilallah illa min hadihil ayamil usrah. Tidak ada hari di mana kita sekalian beramal soleh yang paling Allah cintai. Bahasanya paling Allah cintai. Untuk beramal soleh dengan pahala yang sangat besar kecuali di 10 hari pertama di bulan Zulhijjah. Jadi kalau Ramadan itu 10 hari terakhir. Karena Rasulullah idza dakhalal asyru, Nabi kalau masuk 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Jadi kalau Ramadan 10 hari terakhir grand final. Kalau ini di 10 hari pertama di bulan Zulhijjah.
Di mana kalau kita beramal soleh lebih Allah cintai. Jadi benar-benar kalau kita meningkatkan amal ibadah di 10 hari ini, Allah itu bukan cinta, sangat cinta. Sanes nyaah deui nyaah pisan, sanes resep deui resep pisan, Pak. Gitu. Makanya pahalanya juga sangat besar. Gitu. Sangat besar, Pak. Sampai para sahabat bertanya, walal jihad, Rasul pahalanya bagaimana dibanding jihad, dibanding berperang. Dibanding berperang jihad sekalipun Bapak Ibu, pahala beramal soleh di 10 hari pertama ini sangat besar. Hanya bisa dikalahkan oleh yang jihad mun ayeuna meureun ngalawan Israel saudara kita, kemudian dia mati, hartanya habis. Tapi yang jihad selamat, tetap pahala beramal soleh di 10 hari pertama di bulan Zulhijjah sangat besar. Makanya kalau kita beramal ahab, sangat dicintai. Itu. Kenapa Bapak Ibu? Karena satu, dasarnya berkumpulnya seluruh amal soleh. Kalau bulan Ramadan itu titik tekannya di saum dan sholat. Paling nanti nambah zakat, ibadah hartanya di ujung, zakat fitrah. Tapi di 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, Bapak Ibu sekalian, saumnya ada nanti tanggal 9. Leres teu? Gitu. Sholatna aya. Kemudian takbir mengagungkan Allah ada. Tambah yang tidak ada apa? Haji ada. Itu. Ini yang tidak ada di Ramadan. Tambah juga ibadah sembelihan. Ini yang disebut berkumpulnya seluruh amal soleh, Pak. Itu. Makanya inilah yang lebih Allah cintai dan pahalanya sangat besar. Itu. Ini yang pertama. Yang kedua, masih ingat pernah dijelaskan di mana bahwa bulan Zulhijjah termasuk salah satu bulan yang disebut haram. Disebut apa? Mulia. Itu di surat Taubah ayat 36, sesungguhnya bilangan bulan dalam ketetapan Allah jumlahnya ada berapa? Ada 12 Pak, gitu. Isna 2 asyara 10. Jadi 2 jeung 10 sabaraha? 12. Jadi bahasa Arab mah kalau dia puluhan maka sebetulnya itu hanya penjumlahan. 11 ihda asyar gitu. 15 khamsata asyar. 16 sittata asyar. Sanes sitati tapi sittata asyar. Gitu. Ya. Kalau 30 apa? Salasuna 30. 31 ihdawa salasun. Itu gampang, Pak. Gitu. 34 arba'ata wasalasun. Gampilnya kernu bisa mah. Nyai kernu tiasa mah ngerep, Pak. Itu. Nah, bilangan bulan itu jumlahnya ada 12, Pak, gitu. Makanya di kalender Masehi 12, di kalender Hijriah juga 12. Hanya di kalender PNS ada bulan ke-13, Pak. Nah, minha dari 12 bulan itu arba'atu hurum, 4 bulan yang dimuliakan. Yang pertama apa? Zulqa'dah, yang kedua Zulhijjah, yang ketiga Muharram, yang keempat nanti Rajab, warming up, muqaddimah, persiapan Ramadan, Rajab, Sya'ban, Ramadan. Nah, Bapak Ibu, karena ini di bulan yang dimuliakan, lihat, kalau sudah disebut dimuliakan, maka pekerjaan yang sama dilakukan di tempat yang berbeda, maka nilainya beda. Gitu. Contoh,
Sholat di kita maghrib Pak berapa? 27. Lamun di Masjid Agung 27. Lamun di Masjid Al Jabar 27. Oke. Di Masjid Istiqlal 27. Lamun di Masjidil Aqsa tuh 500. Lamun di Masjid Nabawi 1000. Di Masjidil Haram 100.000. Sholatnya sama karena disebut haram jadi 100.000. Allahu Akbar. Karena di bulan haram, kalau itu tempat, kalau ini waktu, karena di bulan haram maka amal sedikit pahala banyak. Makanya saum sadinten enjing dah. Saum naon? Arafah. Sadinten salapan dinten. Sadinten. Sabab salapan dinten mah hoream. Sanes hoream napa? Da Ramadan oge insyaallah ari dalilna meyakinkan. Kan beragama mah dalilna bahasanya menentramkan. Enggak boleh kita yang ragu-ragu. Nu yakin mah saumu yaumi Arafah. Saum dina dintenan Arafah. Ari Arafah sabaraha dinten? Sadinten. Bisa menghapus dosa 2 tahun. 2 tahun Pak. Ramadan mah 30 hari tambah 6. 36. Nilainya sama dengan 1 tahun. Man soma Ramadan tsumma taba'a syitan min Syawal kana kasyami dahri. Saum Ramadan tambah 6 hari di bulan Syawal, nilainya sama dengan 1 tahun karena 1 hari di surat Al-A'raf pahalanya 10. Itu berarti 36 kali 10 360. Tapi gitu Pak. Jadi Ramadan mah saum sabulan lebaranana gitu sabulan. Makanya kakarak tanggal 3 ge geus tanggal 3 sabaraha poe deui ka lebaranna. Tapi Idul Adha mah saum sehari besoknya lebaran. Tapi nu sahari teh pahalana 2 tahun. Jadi disebut amalun qalil wa ajrun kabir. Amal sedikit pahala banyak. Gawe saeutik gaji mending nu mana Pak? Gitu. Mending gawe badag gaji badag, mending gawe leutik gaji badag. Gawe leutik gaji mending teu digawe digaji moal ayang. Da dunya mah tempatna amal. Ad-dunya mazra'ah. Dunya mah menanam. Nah, Allah berikan kenapa? Karena disebut bulan yang dimuliakan. Siga Masjidil Haram. Pak, itu 2 tahun. Pertanyaan anak gitu. Itu hanya diampuni dosa, tidak dapat pahala. Kan ini saum 1 hari diampuni dosa 2 tahun. Itu teh hanya sekedar diampuni, tidak dapat pahala. Bapak Ibu, dalam hadis atau dalam dalil gitu, kadang disebut salah satu kebaikan itu disebut penghapus dosa. Tanda manusia itu pendosa. Sehingga setiap kebaikan itu disebutnya penghapus dosa. Innal hasanat yudhibna sayiat dalam Quran. Kebaikan menghapus dosa. Contoh, saum Ramadan dasarnya imanan wa gupiro lahu. Taraweh koma Ramadan dasarnya imanan wa tisaban gupiro lahu. Contoh, koma Lailatul Qadri ibadah pas malaman Lailatul Qadar dasarnya iman wahtisaban gupiro lahu. Tidak disebut pahala, tapi yang disebut adalah diampuni dosa. Bapak Ibu,
kalau dosa diampuni tandanya pahala didapatkan karena amal diterima. Itu mah udah otomatis. Disebut satu sebetulnya dapat dua. Kalau ibadah diterima sama dengan dosa diampuni. Gitu. Kalau dengan ibadah menjadi penghapus dosa, tanda amalnya diterima. Hoyong jantan ahli surga. Naon syaratna jadi ahli surga teh? Naon syaratna jadi ahli surga teh? Syaratnya di ahli surga Pak? Leres kenging ridho Allah. Yos teu meunang ridho Roma ge, ridho Allah. Leres Pak. Tapi ini kaitan dengan pembahasan Pak. Betul, yang tadi betul. Tapi kaitan pembahasan kita itu apa syarat jadi ahli surga? Syarat jadi ahli surga mah? Syarat jadi ahli surga mah kalau dosa diampuni sebab amal diterima. Simple. Gitu. Lihat di surat Ahqaf ayat 16. Ulaikal ladzina nataqabbalu anhum ahsana ma'amilu. Itulah orang yang amal kebaikannya diterima. Wa natazawaju an sayyatihim. Dosa-dosanya diampuni. Berarti kalau amal diterima sama dengan diampuni dosa. Fi ashabil jannah. Itulah ahli surga. Ahli surga itu kalau dia beramal soleh, maka amal solehnya diterima. Sama dengan itulah jadi penghapus dosa. Karena tidak setiap beramal soleh diterima. Tidak setiap amal soleh penghapus dosa. Fawailul lil, ada orang yang celaka ku amal soleh sholat. Tuh Pak. Ya, jadi kalau di sini disebut saum 1 hari diampuni dosa 2 tahun, berarti amalnya diterima. Gitu. Maka nanti pertanyaan berikutnya, lamun diampuni dosa 2 tahun, setahun yang sudah lalu kahartos da dosana geus aya. Tapi diampuni dosa setahun yang akan pan dosana ge can aya. Maka Bapak Ibu, ciri yang dosanya diampuni tidak punya kemauan berbuat dosa. Ciri yang dosanya diampuni sudah tidak berminat melakukan dosa. Itulah tandanya amal diterima. Ciri yang amal diterima gitu Bapak Ibu, ciri yang amal diterima setelah beramal soleh terus beramal. Ciri yang amal diterima gitu. Sehingga ciri yang amal diterima tidak mau melakukan dosa, maka diampuni dosa yang sudah dan yang akan datang karena sudah tidak mau. Jadi dua hal. Makanya nanti dilihat di surat Al-Hujurat, walakin habbaballahu ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Pak, orang yang diterima amal ibadahnya itu dia giat beramal lagi sebagaimana dia sudah tidak mau melakukan dosa lagi. Walakin habbaba ilaikumul iman. Allah menyimpan dalam hatinya kecintaan pada iman. Bahasnya habbaba ilaikumul iman. Resep teh kana iman. Resep teh kana amal soleh, resep teh kana ngaji, kana baca Quran, resep teh Bapak Ibu buntak bantu, resep teh lungak longok. Wa zayyanahu fi qulubikum, iman amal soleh jadi pesona, jadi daya
tarik ningali nu hajian irahanya urang haji Gusti hoyong pisan tuh ningali batur mah nuju haraji Pak itu batur mah bisa ngaji kaditu kadieu batur mah bisa saum Senin Kemis batur mah bisa sehari sajuz 2 juz wa zayyanahu fi qulubikum itu maka amal soleh jadi pesona dalam hatinya resep gitu pada saat yang sama wa karroha ilaikumul kupro geus teresep ngalakonan kakapiran wal pusuko pasek wal isyan jeung dosa. Jadi hidup kalau benar Bapak Ibu yang imannya benar itu siga minyak jeung naon minyak jeung cai ngahiji moal yang amalnya diterima resep nate karena amal soleh geus teresep karena dosa karena kafir karena maksiat jadi boro-boro ngalakonan maksiat resep wae itu tanda yang amalnya diterima. Pembahasan ini kalau diteruskan inilah ciri orang yang dapat hidayatut taufik genah betah dina ibadah heat berat dina maksiat. Pak itu makanya kenapa saum 1 hari dihapus dosa 2 tahun 1 tahun yang lalu maka hartos akan datang karena ciri yang dihapus dosa geus teresep dosa wa karroha ilaikumul kupro geus teresep kafir geus teresep fasik geus teresep kana maksiat kunaon sabab zayyana habbaba ilaikumul iman ku Allah diresepkeun hatena teh kana iman wa zayyanahu fi qulubikum iman jadi pesona jadi daya tarik terbayang-bayang jadi namun terbayang apa Pak menyala Persib juara wah menyala itu Pak jadi kenapa begitu makanya ciri yang diterima amal itu maka dosanya diampuni boro-boro yang sudah yang akan datang sudah tidak mau kenapa yang ada semangat beramal makanya ciri amal diterima geus beramal terus beramal tos salat naon Pak tos salat terus naon wiridan salat deui sanes lekum leos geus saum deui nyawalan tuh Pak geus sedekah infak deui tinggal ciri orang takwa gitu yunfikuna pisarro iwadoro infak di waktu lapang sempit lamun usaha maju banyak usaha rada naon Pak rada sepi maka infak tapi infakna kecil tapi terus infak teu eureun keur maju mah infak teh 50.000 100.000 keur teu maju mah 2.000 tapi kan infak berarti geus infak terus infak tinggal nu hajian Pak tos hajian terus naon tinggal na Quran fa idza qadaitum manasikakum fadhkurullaha kadzikrikum abaakum au asadda dzikra lamun beres manasik haji teruskeun zikir ibadah ka Allah mengingat Allah seperti mengingat kepada orang tua atau lebih ketimbang mengingat orang tua beres hajian teh lain eureun zikir teruskeun bahkan melebihi ciri yang mabur teh geus beres beralbiru melakukan kebaikan terus melakukan kebaikan itu cirinya jadi beres sholat terus sholat beres saum terus
saum, beres sodakoh terus sodakoh, beres nikah terus. Jadi kamana wae emang. Makanya beres nikah terus nikah deh Bang. Terus membangun rumah tangga dengan baik. Nah, Bapak Ibu tuh Pak ya gitu tanggal salapan. Entah kenapa 2 tahun deh gitu Pak. Nangke tanggal 10 apa? Tanggal 10 disebut apa Pak? Yaumut Tarwiyah, tanggal 8 Yaumu Arafah. Kemudian Yaumu Nahar. Sanes dahar nahar. Mencit hakna kecil, hak besar namanya siang. Gitu. Yaumun Nahar. Yaumun Nahar. Maka Bapak Ibu tingali dina Quran surat Al-Kautsar. Kalau hal paling penting dalam agama kita naon Pak? Nupang pentingna dina syariat Islam naon? Salat. Pang penting nanti naon? Salat. Kenapa salat terpenting? Yang pertama, salat itu Nabi diangkat melalui Isra Mi'raj. Itu tanda pesan nate penting sabab Nabi ditarik. Siga lamun menteri, lamun bupati ditarik ke istana, gitu Pak. Gitu. Yang kedua, kan perintah yang lain mah diturunkan oleh Allah. Iya mah perintah sholat mah Nabi diangkat. Yang kedua Bapak Ibu, sholat itu sebagai ukuran utama. Awwalu ma yuhasabil abdu yaumal qiyamah sholat. Yang pertama dihisab teh naon? Sholat. Kalau beres amalnya, rusak sholatnya, rusak amalnya. Jadi mizan, jadi barometer. Pak, ka pangeran wae sikapna geus teu bener komo ka manusia. Ka pangeran ukuranana mah, ka Allah nu Allah mah teu bisa dibohongan. Gitu. Allah mah apaleun hakikat hidup kita. Ka Allah wae geus teu bener komo bersikap ka manusia. Gitu. Yang ketiga, salat itu garis demarkasi, garis pemisah, garis pemisah. Bapak Ibu siga dina main bola, kalau lawan sudah bisa melewati seluruh pemain, maka masuk tidaknya tergantung penjaga gawang. Lamun orang Islam geus ninggalkeun hukum Allah, geus tara, geus teu haji, geus tara zakat, geus tara puasa, maka nilai keislaman itu ditaruhkan sok salat tara. Lamun geus teu salat maka jelas geus kafir. Makanya al farqu bainal mu'min wal kafir tarkus salat. Anu kafir sok salat tara. Lamun orang ngaku Islam teu salat naon bedana jeung nu kafir. Itu karena dia sudah masuk wilayah kekafiran. Nah, Pak, ternyata surat Al-Kautsar perintah kurban teh itu disandingkan dengan sholat. Fasholli li rabbika wanhar, sholat karena Tuhanmu berkurbanlah. Maknanya Bapak Ibu sekalian, paingan anu teu kurban eta teh sarua jeung hampir sarua jeung nu tara sholat. Buktinya ada ancaman ke masjid bagi orang yang mampu tapi teu kurban. Man wajadalahu sa'ah, barang siapa yang diberikan keleluasaan harta. Gitu. Irahnya dina tahun datang na tiap kurban diberikan keleluasaan, tapi palam yudohi, tapi teu udhiyah, teu jadi mudohi, teu kurban. Maka ancamannya fala yaqrobanna musallana, ulah ngadeukeutan masjid. Pak, ari masjid ke umat Islam jadi sentral kegiatan
Islam. Maka ukuran jalma takwa, ukuran yang beriman itu lihat sok ka masjid tara. Kalau engkau melihat ada orang bulak-balik datang ke masjid, fashhadu bi anna mu'min, saksikan dialah orang yang beriman. Tuh saksikan. Makanya di Al-Qur'an gitu, yang memakmurkan masjid Allah mah disebut orang yang bertakwa, yang memakmurkan. Makanya wa may yu'adzim syairallah fa inna min taqwal qulub. Yang mengagungkan masjid Allah, tanda dalam hatinya syiar agama ada ketakwaan. Nah ini justru ada orang yang dilarang datang ke masjid. Saha anu mampu tapi teu kurban. Berarti Allah teh naon? Ambek. Gitu, nu mampu teu kurban. Ambek Allah teh Pak. Itu tanda bahwa kurban itu penting. Memang gitu, kalau lihat paling teras, paling tegas hukumnya sunnah muakkad. Sunnah muakkad teh sunnah yang dikuatkan. Syabihan bil wajib ningali hukumna sunat, tapi pakai muakkad siga nu wajib. Siga. Ari siga seueur samina seueur bedana. Persis. Ai persis. Nah, dina beragama teh pasad di dua qoribu, deket-deketkeun, persis-persiskeun. Ai persis 100% teh Pak? Henteu, tapi lebih banyak. Tah, siga nu kembar seueur sami tah dina ibadah lamun teu siga Rasul 100% sing loba nu sarwana gitu. Makana pasad di dua qor ribu na siga nu wajib jeung sunah muakkad. Hukumna sunat teu dosa, tapi sabihan bil wajib siga wajib. Sabab dina teu pernah ditinggalkeunana. Lamun ningali hukum nu tara ditinggalkeun hukum naon? Wajib. Tah sabab tara ditinggalkeun sabihan wajib sunnah muakkad. Siga salat naon? Qabla subuh. Nah itu kurban teh kitu Pak. Makana pasolli li rabbika wanhar. Ibu bapak mencit kurban atau wanhar ketika disembelih Pak, eta tina beheung domba, beheung sapi kana taneuh sabaraha jarakna? Aya 1 meter, aya 1/2 meter, sakumaha Pak? 30 cm Pak. Nalika digeresel gitu, keluar darah gitu kan, mancer kan, tah Pak, darah yang keluar tina beheung sato nu dikurbankeun nalika disembelih dia sampai ke tanah lebih dulu pahala yang kurban sampai kepada Allah Pak, lebih dulu pahala nu kurban sampai kepada Allah ketimbang darah hewan yang disembelih. Sabab kurban makanya jadi bukti keimanan, bukti ketauhidan, bukti ketakwaan. Bukti Pak, kurban nama nage kurban. Kurban itu berarti ada yang dikorbankan. Nah, kan kalau lihat sejarahnya begitu, Bapak Ibu. Gitu. Makanya kata Rasulullah, ketika engkau berkurban kemudian menyembelih, maka apa yang sampai kepada Allah pahala lebih dulu ketimbang darah sampai ke tanah. Wal amalus sholih yarfa'u, amal soleh akan naik. Makanya kesananya la yanalallahu luhumuha wala dima'uha walakiyanaluhu at-taqwa minkum. Tidak akan sampai kepada Allah daging, darah,
apalagi kulit dan kotorannya yang akan sampai ke takwaan. Bapak Ibu lihat mekanisme Allah tuh luar biasa, lamun di pikiran deh. Bakat kunyaah ka urang bikin mekanisme, Pak. Jadi mekanisme itu sebenarnya bisa dibuat menjadi sistem. Itu sistem Allah, bakat kunyaah. Itu Pak, bakat kunyaah. Dan itu berlaku berputar tiap tahun. Makanya lamun te abus ka surga teh sungguh hiji dasarna saha nu pangnyaahna ka urang? Allah. Namanya ibadur Rahman. Padahal kan Asmaul Husna Allah teh banyak. Kenapa tidak ibadul alim, tidak ibadul aziz, tidak ibadul qahhar, tidak ibadul jabbar, tidak ibadul qawi, tapi ibadur Rahman? Bahwa kita beribadah kepada Tuhan yang sangat welas, itu bahasanya namanya ibadur Rahman. Itu yang kedua Bapak Ibu, Allah bikin sistem. Yang kedua, supaya tersasab, Allah nurunkan petunjuk melalui Quran dan Sunnah. Quran, Sunnah. Quran firman Allah, Sunnah sabda Rasulullah yang orangnya dimaksum dan jadi contoh. Yang ketiga langkahnya bahwa Allah menciptakan apapun dengan jalan memberikan petunjuk kepada manusia supaya masuk surga. Da asalna urang ge di surga, bapak urang ge. Ayo bapak urang asalna di surga, di mana Pak? Di surga. Maka sesungguhnya tempat kembali kita kemana? Ke surga, gitu. Sebab awalnya bapak urang oge, bapak aing di mana? Di lembur Pakuan. Di surga Pak. Cuma karena dia melakukan pelanggaran diusir. Maka hakikatnya kita itu ahli. Bagaimana supaya menjadi ahli surga? Maka Allah dengan sayangnya menurunkan petunjuk. Pertanyaannya supaya kita taat. Sebab lamun urang maksiat anu di luar surga, cacak di sero surga, maksiat mah diusir, komo di luar, moal pernah abus. Bapak urang teh geus di jero tapi maksiat diusir, urang mah di luar. Lamun maksiat abus moal. Itu Pak polanya. Gitu. Nah kemudian Bapak Ibu sekalian, nah Allah bikin tadi termasuk sistem waktu Pak. Namun kurang didalami, luar biasa. Kita tidak mungkin, kan itu Pak. Kan kita lahir mulia tidak? Walaqad karramna Bani Adam. Kemuliaan dilambangkan, masih ingat dengan dua. Kullu mauludin, apa? Fitrah di sini apa? Yang pertama, suci di sini apa maknanya? Suci itu siapa? Bersih dari dosa. Ya. Jadi itu ayat budak haram jadah, nu haram jadol makolotna. Budak mah. Nu kadua apa sebut mulia itu? Suci dari dosa. Yang kedua suci apa? Bertauhid. Alastu birabbikum qalu bala syahidna. Kebalikan dari tauhid apa? Musyrik itu najis. Innamal musyrikuna najas. Jadi mulia itu dilambangkan dua. Satu mempertahankan tauhid, yang kedua hidup jangan kena dosa. Sebetulnya hidup itu hanya mempertahankan dua Pak. Gitu. Cuman karena kita sudah mulia, Allah bikin sistem kumaha tetap mempertahankan, bahkan bisa naik jadi yang paling mulia. Siapa yang paling mulia? Inna akramakum Pak, lahir mah sama setarnya. Allah tanya lamun lahir mulia, tetap mulia berarti teningkat darajat teh. Leres teh supaya ningkat, maka Allah memiliki tadi aturan, ada sistem kumaha sangkan jadi paling
paling mulia itu disebutnya orang yang bertakwa. Apa takwa teh? Takut sama istri tua? Apa takwa teh? Melaksanakan seluruh perintah Allah, menjauhi seluruh larangan. Jadi nupang taat nak Pak. Nah Allah bikin sistem. Nggak mungkin kita sampai pada tahap itu Bapak Ibu kecuali bikin sistem dalam 1 tahun ada 1 bulan di mana kita diromad, didiklat, dididik, dilatih, dipanaskan dengan apa? Ramadan. Dipanaskan, didiklat karyawan supaya naik kinerjanya, ikut diklat leres tuh. Iya ge 24 jam kali 30 hari 720 jam unggal tahun piraku teu ningkat-ningkat. Urang piraku teu nepi takwa padahal Ramadan unggal maknya teh takwa tuh. Tuh Pak sistem ieu teh. Ieu teh sistem memaksa. Kan ku Ramadan mah dipaksa diwajibkan saum, berarti dipaksa jadi orang paling mulia. Maka pertanyaan sering gitu, mending dipaksa ke surga, mending sukarela abus neraka. Mending sukarela. Ngan dibikin hukum sukarela mah harente buktina nyawalan ge teu beres. Makanya Allah mah apalin pakai hukum lunak mamual, makanya dipaksa ku Allah. Akhir nama boro-boro kolot budak leutik ge maksakeun, boro-boro nutara saum, nu osok nutara oge ternyata lulus Pak. Nah nanti masuk bulan apa? Zulqa'dah. Zulqa'dah itu tapi masuk bulan haram. Kata kuncinya fala tadlimu fihinna anfusakum, ulah loba dosa. Sabab dosa meruntuhkan kemuliaan. Ieu teh jalma mulia apal melakukan dosa runtuh harita keneh kemuliaan apa? Mana karena kuncinya qa'dah, zu teh gaduh, qa'dah teh kursi. Di bulan Zulqa'dah mah diuk we dia kursi ulah loba keluar loba pidosaeun. Sabab pidosaeun ngaruntuhkeun harga diri kemuliaan. Nah masuk bulan Zulhijjah. Nah Bapak Ibu, apa makna di bulan Zulhijjah? Bulan Zulhijjah tadi sudah digambarkan, tapi di sini kata kuncinya bulan Zulhijjah kesempatan bagi kita Bapak Ibu meraih menjadi manusia yang paling baik beragama. Lamun Ramadan ku Allah kita disetting menjadi manusia paling taat, paling mulia, maka bulan Zulhijjah Allah menyeting kita jadi manusia paling baik beragama. Bukan baik Pak, paling ngan aya dina bulan Zulhijjah. Bapak Ibu sekalian, ngan aya Zulhijjah gitu. Jadi luar biasa sistem Allah Pak kalau diikuti, sehingga beki umur beki manjangan teh urang teh bekita kalau mengikuti alur, kalau mengikuti sistem, kalau mengikuti aturan. Kan di surat An-Nisa 125 gitu. Kalau di surat An-Nahl 123 nanti terkait gitu. Allah menyatakan waman ahsanu dinan, siapa manusia yang paling bagus beragama. Tuh Pak, paling baik, bukan baik tapi paling baik. Gitu pan ahsan, hasan, husain itu. Ahsan mah paling baik, hasan mah baik, husain mah adina hasan. Jadi Hasan leutik, Husain mah Pak. Masih emut bandinganna siga naon cenah? Junudun tentara. Junaid tentara leutik, hansip.
Syu'ubun rakyat, Syu'ib rakyat letik. Emang Syu'ib deh. Nah, ini sami Pak. Husain adina Hasan, Hasan Ahsan. Siapa yang paling bagus beragama? Satu, miman aslama wajhahu lillah. Itu yang menyerahkan wajah, berarti diri diatur ku Allah. Itu. Pokoknya mah dongkap ti Allah mas sami'na itu. Shadaqallahul azim. Yang kedua wa huwa muhsin. Apa wa huwa muhsin? Dia punya sifat ihsan, merasa diawasi oleh Allah. Irawai di mana wae keur kumaha wae jeung saha bae. Aya Allah, aya Allah, aya Allah, aya Allah. Itu Pak. Itu. Karena orang lebih takut ku CCTV. Nah, apa? Orang Islam CCTV-na saha? Allah. Gitu. Jadi ma'iyatullah, hidup teh dibersamai oleh Allah, Pak. Wah, ini Pak. Itu kalau sudah begitu udah mantap. Makanya dia baik itu bukan kakadangan, bukan di waktu tertentu, tapi selamanya. Kenapa? Karena dia merasa diawasi oleh Allah. Nya manusia teu aya, Allah mah aya. Itu, ya. Itu kan seseueurna manusia mah sieun ku manusia, yastakhfuna minan nas. Banyak orang yang sieun ku manusia wala yakhfuna minallah, teu sieuneun ku Allah. Id yudayiuna ma la yarda minal qaul, nalika dia merencanakan kejahatan. Sieun keneh pakapanggih ku manusia tibatan ku Allah. Tanda berarti belum punya sifat ihsan. Yang ketiga baru wattaba'a millata Ibrahim, mengikuti agama Nabi Ibrahim. Pan kurban teh agama Nabi Ibrahim. Pertanyaan sahabat gening ke Rasulullah, mahadhil adhahi, Rasul apa yang disebut udhiyah? Sunnatu abikum Ibrahim, mengikuti kebiasaan bapakmu namanya Nabi Ibrahim. Tuh Pak, kesempatan menjadi manusia terbaik dalam beragama. Kurban memang sanes wae kurban. Haji itu milah Nabi Ibrahim, disunatan milah Nabi Ibrahim. Cuman hajian bagi yang mampu, disunatan sakali saumur hirup. Tunggal tahun Pak, tunggal tahun mah tuh. Ihtanna Ibrahim Khalilullah mungdu samanina sanatan bil kudum. Nabi Ibrahim disepitan dina yuswa 80 tahun make kampak. Oh Pak tingali kan disunatan mangan sakali saumur hidup. Hajian wajib sakali, itu juga bagi yang mampu. Maka paling memungkinkan dan itu ada tiap tahun kesempatan menjadi manusia terbaik dalam beragama. Ikut apa? Ikut milah Nabi Ibrahim nyaeta kurban. Da Pak Ustad abdi mah teu mampu. Wios atuh teu mampu ngiring kurban oge, ngiring jadi panitia. Ulu biung atuh di kepanitiaan nyeklan buntutna keur dipencit. Oh Pak gitu ya kan sahabat kayak gitu, abdi nu mencit, abdi nu nyisit gitu, abdi anu ngantongan, abdi nu milari suluh, tuh bareng kerja sama-sama kerja sabab ingin menjadi manusia terbaik. Tuh Pak, kesempatan di bulan yang lain nggak ada gitu, di bulan yang lain nggak ada. Makanya kudu mangpang mengpeng Pak. Itu ilah pasolli li rabbika wanhar. Karena innas sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi
Rabbil alamin. Makanya nanti kalau diteruskan Bapak Ibu, jadi orang yang kurban itu dia menggambarkan ketauhidan yang benar karena meneladani pengorbanan Nabi Ibrahim. Kan Nabi Ibrahim teh simbol ketauhidan yang benar dan kuat. Simbol Pak, ketauhidan yang benar dan kuat. Sampai-sampai konsekuensinya kan, konsekuensinya sampai dia dibakar. Konsekuensinya sampai konsekuensinya Bapak Ibu, Nabi Ibrahim itu dijauhkan dari keluarga. Ya, Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi zar'in inda baitikal muharram. Tuh, Pak, eta teh di mana? Di Mesir. 2000 kilometer ke Mekah jalan kaki coba Pak. Geus kitu teh balik we deui Nabi Ibrahim. Cok ibu pas ngalahirkeun teuneun budak di Gunung Sawa. Dilaksanakeun moal. Boro-boro di Gunung Sawa, diteuneun di Gunung Sabelah ge moal. Oh, Pak, berat, Pak, gitu. Ya. Pan waktu disimpan itu di sejarahnya Siti Hajar itu bertanya, Kang, kenapa saya disimpan di tempat hara-haraeun bahasa Sunda mah? Naon hara-haraeun teh? Lieu eueuh ragap teu aya atuh gitu di tempat yang tandus, panas ereng-erengan teu aya sasa. Ngaranna ge Bakkah. Maka itu disebutnya Bakkah, Pak. Bakayabki bukaan, tempat yang kalau kesana bikin menangis. Ceri kunaon sabab teu aya kahirupan. Nabi Ibrahim teh kalah uih deui we. Aisyah Siti Hajar teh akang bade ka mana? Akang ka mana? Akang ka mana? Ngingkig we, teu ngobrol. Tidak berdebat, teu komunikasi. Gitu. Robbana inni askantu min dzur biwadin goeri dina lengkob nu teu aya tangkal hiji-hijina. Ngingkig we diudag ku Siti Hajar, ka mana Kang? Kana mana Kang? Ka mana maknya akang nyimpan abdi di tempat model kieu, teganya. Gitu. Noyod we. Tapi nalika ditaros ku Siti Hajar ngerti suami itu Nabi. Allahu amaraka bihada. Kang akan nyimpen abdi jeung orok nu masih beureum teh ieu teh diparentah ku Allah. Naam ngan sakitu Nabi Ibrahim mah ngamodalan teh iya mama ieu teh dipiwarang ku Allah. Kumaha jawaban Hajar? Idzal layyudayyiuna, kalau ini diperintah Allah walaupun di tempat tandus, saya dengan orok nu masih beureum Allah moal ngantep. Tauhid tingkat tinggi Pak. Tauhid tingkat tinggi, dijamin Allah tidak akan membiarkan. Lamun ini perintah Allah. Makanya Bapak Ibu, perintah Allah mah walaupun kelihatan berat, ujungnya happy ending. Apa? Ujungnya sok Pak. Terus ngalaksanakeun perintah Allah mah tos saum happy ending teu? Iya, tepung jeung magrib teh bungah leres teu? Sabulan tepung jeung lebaran bungah teu Pak? Bungah. Ujungna setelah perintah Allah mah happy ending. Gitu. Tinggal we Nabi Ibrahim. Gitu. Palamma aslama wa tallahu lil jabin. Itu kan cerita Ismail, ketika Ismail tos di talian gitu. Pipina tos di naon bari peunci teh ditekenkeun kana batu terus tallahu aslama geus sumerah ka Allah gitu ya. Dua-duanya pasrah, bapaknya pasrah, anaknya pasrah, ibunya pasrah. Gak mungkin Bapak Ibu Ismail siap disembelih kalau ibu bapaknya tidak ridho. Ngan nu berat mah di emutan mah Pak eta kumaha ngadidikna nepikeun ka budak kurikulumna siga kumaha nepikeun ke dipencit wae siap.
Coba kurikulum model kumaha Pak di urang mah dititah ngaji ge lumpat di pasantrenkeun ge kabur. Ieu mah dipencit wae. Allahu Akbar. Ya abatib almatu mar mangga bapak geura pencit abdi Pak. Ini tauhid Pak. Berarti pola pendidikan yang berhasil. Yang nu hebat saha? Nu hebat saha? Nu paling hebat Ismail sampai begitu siapa? Bapak. Tapi sehari-hari Ismail dengan siapa? Ibu. Berarti nu hebat teh ibu. Gitu kan ya, sehari-hari anak itu dengan siapa? Ibu. Tapi kalau komunikasi anak dengan bapak, tanggung jawab mah bapak. Makanya di Quran gitu kalimat anak itu sok jeung bapak. Wa id qala Luqmanul libnihi wa huwa ya'iduhu. Luqman dan anaknya bapak. Id hadara Yaqubal maut id qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Nabi Yakub nalika dia sudah punya tanda hidup tidak akan lama lagi, maka seluruh anaknya dikumpulkan. Mata buduna mim ba'di barudak lamun bapak maut aranjeun ek nyembah saha. Lihat Pak kalimatnya mata buduna mim ba'di, bukan mata kuluna mim ba'di. Barudak lamun bapak naot ek gawe di mana? Ek dahar naon lain eta Pak. Tapi mata buduna mimba ek nyembah saha. Urang mah sieun budak teh teu dahar gitu. Anak ucing ge dalahar. Mau anak wamah mindah batin. Justru yang dikhawatirkan itu yang paling penting mata buduna. Lamun bapak sok ka masjid, lamun bapak sok ngaji, lamun bapak sok sumping ka majelis taklim, nu dikhawatirkeun mah teu diteruskeun kitu bahasana apa? Urang mah leuwih sieun mata kuluna mim ba'di dalahar moarnya barudak lamun mak bapak geus eueuh Pak dang eta mah teu kudu sakola sabab eta mah geus fitrah teu kudu dititah dahar mah gitu. Tapi karena agama mah terkadang walaupun disuruh susah Pak. Makanya ciri orang soleh itu adalah menitipkan agama. Tuh Pak, bapak Luqman bapak, Nabi Yakub bapak, Nabi Ibrahim bapak. Ya bunayya inni arafil manam. Ismail bapak teh ngimpi ti peuting gitu. In anni adbahuka. Bapak teh ngimpi mencit anjeun. Pangdur mada taro kumaha pendapat anjeun. Pak, tingali ini komunikasi yang luar biasa. Kumaha nya nepikeun budak kudu dipencit hese teh Pak. Lamun dia ya cuang ameng gampang teh mah. Da eueuh resiko. Ieu mah kumaha nepikeun parentah budak siap dipencit hese teh ngobrolna ge Pak. Jang isuk anjeun kudu dipencitnya siap-siap we. Pan teh kitu. Maknanya Bapak Ibu ini Nabi Ismail sudah saya teh usia 14-15 ABG. Kalau anak sudah ABG komo pamuda wawasanana luas, maka polanya bukan instruksi tapi komunikasi. Diajak naon? Ngobrol. Komo ibu putrana geus SMA muallimin aliyah, komo geus kuliah geus teu bisa dititah eta mah. Polana teh komunikasi. Lihat Nabi Ibrahim itu. Walaupun ini perintah Allah yang sifatnya hitam putih, dia harus mau, tapi strategi dakwahnya, strategi ngajarnya itu dengan pola komunikasi. Diajak ngobrol Pak.
Gitu. Ulah dianggap budak urang teh bolon we siga budak leutik. Komo budak geus sakola ka mana gaul di mana, dia punya wawasan. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Nah, makanya luar biasa. Wa nadainahu ayya Ibrahim. Ketika dua-duanya sudah menyerahkan, ingin melaksanakan perintah Allah walaupun sangat berat menyembelih anak, Ismail disembelih. Qad shaddaqta ru'ya Ibrahim, kau sudah membenarkan perintahku untuk menyembelih anakmu. Maknanya Bapak Ibu lihat ujungnya, kalau perintah Allah dilaksanakan walaupun berat, ujungnya happy ending. Coba Bapak lamun diteruskan budak teh Ismail dipencit sigana moal daraekeun jadi budak soleh, bisi Idul Adha di kurban. Untung orang mah nitah mencit anak sapi, anak domba. Leres teu anakna? Leres, cek indung nama. Nah, tentu aja geus kolot sapi nagenya cek indung nama anak we. Bapak Ibu, jadi ini luar biasa. Kurban juga bentuk apa? Syukur. Bentuk apa? Syukur. Syukur Pak. Wal budna ja'alnaha min sya'airillah. Kaituna wa kulu minha wa atimul ba'isal fakir di surat Hajj 28. Maka bolehkah yang kurban memakan daging kurban? Boleh. Wa kulu minha, silahkan makan minha dari binatang yang kau kurbankan. Ngan naha sapertiluna, satengahna, 2/3 atau 80% tu lain kurban eta mah nitah pangmencitkeun. Itu sawajarna we, sawajarna. Mata kurban ge wajadalah usaha, punya kemampuan. Itu makanya Pak kudu dimampu-mampu. Maknya unggal tahun tara kurban ngan ngadaguan daging kurban. Cok atuh kan namun 10.000 sehari, satahun sekali kurban, 5.000 2 tahun sekali kurban. Lamun 3.000 mungkin 3-4 tahun sekali kurban, supaya tadi kita termasuk manusia terbaik dalam beragama. Da ieu mah nuturkeun Nabi Ibrahim yang Allah sampaikan. Nabi Ibrahim teh sempurna dalam beragama, terbaik gitu. Tapi bukan berarti semuanya diberikan. Boleh pakulu minha, silahkan Bapak Ibu sekalian. Wa'at imu, tapi berikan juga kepada orang fakir, orang miskin yang berani minta dan malu-malu. Itu bagi we Pak. Kenging teu dikornetkeun, kenging gitu. Kornetkeun teh maksudna diawetkeun untuk disampaikan ke tempat yang ya bukan jauhnya Pak, minim membutuhkan. Tapi tidak boleh kepada yang jauh dulu kalau yang dekat membutuhkan sekali. Jadi nu caket heula nomor hiji mah, tapi lamun nu caket cukup kenging Pak. Kenging itu kenging. Bahkan Bapak Ibu sok aya nu kieu daging kurban nu taun kamari teh aya keneh. Tah boleh eta teh. Tidak boleh Pak. Kalau di sekitar kita masih banyak yang membutuhkan. Ieu mah nu taun kamari ge aya keneh. Itu. Padahal banyak saudara tetangga kita yang membutuhkan. Wa'at imu boleh dimakan sawajarna, tapi oge harus diberikan kepada fakir miskin. Mata kurban ge kita mah punya kemampuan lebih. Sok manggih lain Idul Adha ge.
Itu Bapak Ibu ya. Kemudian juga kurban menguatkan ukhuwah dan kepedulian jelas Pak. Ditarungguan Bapak Ibu sekalian. Makanya Bapak Ibu secara khusus tidak boleh yang ikut partisipasi dalam kurban di buruhan. Tekeng di buruhan Pak. Gitu, kulitna kernu nyisit, huluna kernu mencit, sukuna buntutna kernu nyekelanana. Teu aya Pak, tidak boleh Bapak Ibu. La nu'til jazaro minha, kata Nabi, tidak boleh yang partisipasi dalam kepanitiaan kurban diupah. Pan sadayana ge ngiring kurban. Bagaimana senadi dia mah da teu aya nu ahli, manggil nu ahli ti jagal, kumaha nahnu nu'tihi min indina, saur Ali bin Abi Thalib kenging tapi ngodok saku deui. Teu kenging tina sato nu dikurbankeun, sadayana eta mah dibagikeun. Engke geus dugi ka anjeunna mah ek dipasak mangga, ek dibagikeun mangga, ek dijual mangga. Abdi mah meunang kulit domba diujual mangga, da eta mah tos hak prerogatif, tapi tidak boleh diburuhan panitia mah tidinya. Lamun bade diduruhan nahnu nu'tihi min indina. Itu Pak. Patungan sabaraha 3.700.000 tah dipeserkeun kana eta 3.500.000 nu 200 mah biaya ope plus di dalamnya muruhan nu ahli teu sawios tah mah Pak. Itu kumaha cenah lamun bagian gantinganana nu ngiring ditambihan, nah eta ka abus ngaburuhan teu. Itu pan biasa nama saganting atau 2 ganting. Ieu mah nu ngiring mencit ngiring nyisit ditambihan. Secara hukum apakah itu termasuk buruh? Maka Bapak Ibu cek sim kuring mah eta mah ahsin ila muhsin. Sanes buruh eta mah ahsin ila muhsin, berbuat baik kepada sudah berbuat baik. Teu diniatkeun muruhan da teu dipasihan oge teu nanaon. Ieu mah aya langkung, tapi lamun di awal tah sukuna keur nu nyisit buntutna tah eta mah iya, tapi ieu mah aya lalangkungan ieu pasikeun sim kuring mah gaduh kayakinan eta mah ahsin ila muhsin. Teu sawios sabab anjeunna tos berkorban maka panitia gaduh kewenangan gitu masihan langkung, tapi teu diniatkeun upah. Da ari upah mah geus ditangtukeun, leres teu memehna ge tawar sok cenah abi nurunkeun sakieu hargana, moal tiasa sakieu mah biasana ge abi mah sakieu gitu. Makanya nanti lihat panitia itu biasanya datang dia dengan semangat berkurban, tidak dapat pun tidak apa kan gitu. Itu menggambarkan adanya kerelaan dan keikhlasan bahwa nanti ada kelebihan kemudian dibagikan. Seksim kurima itu mah bagian dari ahsin ila muhsin. Kecuali ngarasula aing masa kitu ngilu mencit ngilu nyisit ti isuk jedaur nepikeun ka sore jeder. Ieu beberangan sarua jeung tah berarti geus teu aya eta mah ngukur Pak. Gitu. Berarti kanu kitu mah di awal sudah transaksi. Kalau mau dengan yang begitu mah memang disiapkeun nahnu nu'tihi min indina, maka tina bagian urang kenging bagian umpamana sabab kurbani sok ditambihannya Pak 10 ganting tah si eta mah ngarasula tah diberewe ti urang tah 2 siki. Nah, nu'tihi min indina Bapak Ibu. Sabab ini kaitannya. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Kalau digambarkan memang ini sangat luar biasa termasuk
Bapak Ibu terakhir bahwa kurban itu hakikatnya menyembelih sifat hewan yang ada dalam diri kita. Dina diri orang teh aya sifat sato teu? Aya. Seueurnya banyak. Naon? Egois, koret, naon deui? Kade demes. Makanya pas disembelih itu hakikatnya bersihkan sifat sato. Karena manusia kalau tidak beragama maka sifatnya seperti sato. Bahkan ulaika kal an'am balhum atau. Segitu Bapak Ibu, ada pertanyaan? Enggak, Mak. Kang Wildan. Bismillahirrahmanirrahim. Ustaz izin bertanya. Asa aya anu rada aneh Ustaz. Nah di sasih bulan Ramadan mah awal Ramadan teh sok benten jeung lebarana benten deui. Nah ari dina Idul Adha mah asa teu kakuping benten kumaha Ustaz eta tanganana tah manawi dina ilmu hisabna. Sakitu Ustaz atur nuhun. Mohon ieu teh aya nu benten lebaran, Idul Fitri mah, Idul Adha mah sareng. Memang itu kan dina kalender kita penanggalan itu ibadah itu berdasarkan kalender apa? Kalender Hijriah. Kalender Hijriah. Karena kalender Hijriah itu bulan mengelilingi bumi dalam 1 tahun 354 kali. Kalau kalender Masehi matahari mengelilingi bumi dalam 1 tahun 365, selisihnya 11 hari. Maka penanggalan bulan ibadah kita itu berdasarkan penanggalan bulan. Maka di sana memang kemungkinan terjadi perbedaan karena nanti masuk wilayah istihad. Istihad. Di satu sisi umpamanya berkait umpamanya apakah ini sudah masuk bulan baru atau belum? Sudah masuk bulan baru atau belum? Namun sudah masuk bulan baru itu nanti gitu berapa derajat. Nah itu juga diperselisihkan. Kata satu kaul kalau sudah di bawah 2-3 derajat itu masuk, kalau di bawah belum. Itu yang belum selesai dalam syarat masuk dalam bulan baru, mabim gitu. Ya, gitu. Makanya ada usulan bahwa bagaimana umat Islam punya kalender yang sifatnya disepakati di seluruh dunia sehingga meminimalisir perbedaan. Jadi perbedaan itu terjadi karena perbedaan kriteria masuk ke bulan baru. Sebetulnya mungkin kalau memang harus dihisab, diru'yat hampir tiap bulan terjadi. Cuman karena memang tidak ada momen yang dianggap menjadi perayaan bersama, sebetulnya dianggap biasa saja. Padahal kalau umpamanya memungkinkan tiap bulan juga terjadi perbedaan gitu, perbedaan. Nah di Idul Fitri itu kan kaitannya dengan awal Ramadan dengan akhir Ramadan gitu kan. Kemudian kalau di Idul Adha memang berkait dengan awal bulan Zulhijjah, dan ini kemungkinan akan terjadi, akan begitu kemungkinan. Maka dalam hal ini tidak salah kalau kita mengambil yang mana ya yang lebih meyakinkan. Kita tidak bisa bahwa kita mengklaim mutlak benar, yang lain salah. Pertanyaannya yang paling meyakinkan berdasarkan ilmu yang kita miliki, dan ini akan terjadi gitu ya, karena ranahnya di sana istihad. Di satu sisi ada hisab, di satu sisi ada ru'yat, di mana ru'yat dalam penanggalan juga dalilnya jelas, dan ini yang dipakai oleh kita gitu. Idza ra'a hilala Zulhijjah, kalau kalian melihat hilal di bulan Zulhijjah, melihat bahasanya. Nah di sini terjadi melihat itu oleh mata, oleh teropong, atau melihat oleh ilmu. Kalau oleh ilmu namanya hisab. Nah kalau hisab memang nanti puluhan tahun yang akan datang, ratusan tahun ke belakang bisa. Dulu Ramadan pertama di zaman Nabi hari apa, dengan ilmu hisab bisa dapat. Gitu. Dulu kita pernah belajar ilmu hisab ya, gitu kan. Pernah
pernah dapat. Tapi memang masalah ini akan terus berkembang. Di satu sisi ini menggambarkan bahwa umat Islam pinter, tidak jadi masalah. Tapi kembali kepada kita, maka kita menerima yang lebih meyakinkan. Gitu. Wallahu alam. Sakitu aku qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.